E ke en arti hannde kadi ka tawata, jooni non golle ɗen tigi tigi woni e fuɗɗaade, ko tawata ko gibi lendi woni e fuɗɗaade. Marɓe hakkil ɓen faami ko mi yewti ɗoo ko. Jooni non ko honɗum feƴƴi hakkunde ɓee waɗuɓe nduu muraadu ɗoo soferɓe ɓen? Yerɓe ɓe immini ɓen yo hikkano ɓe yeeso. Ɓe annda non, ɓe ɓe woni e yiidude ɓe yewta ɗoo e muɗum. Ils ne sont rien dans cette chaîne. Kamɓe, ils ne sont que des émissaires. Tawɓe d'ailleurs ko kamɓe woni e kalmude luttuɓe wi'a wota en waɗu ɓernde yeyre ndoy. Donc, si tawii ɓe waɗii ɓee ɗoo goɗɗum, ɓe ɓe woni e yiide ɗoo, wano Général Yaya hino anndi rencontre mo waɗi ɗi o woɓɓe e maɓɓe ka inni, wo kaydiri ndin ko trac. Lettre mo yi'uno ɗon on no circula ɗoo ka ɓe anndini ɗoo wondema ɓe darnay woni otooje ɗen. Ɓe inni wo c'est de nul non-effet. Général Yaya wowli ɗum ɗoo. Général Yaya, syndicat on Bambeto. Mi fewta non ɗoo Général Yaya e Général Horoya. Anton non Général Yaya, ka mi heɓete, min. Général Yaya déjà no ka syndicat. Min o wonɗo yewtude on ɗoo, ka mi heɓete. Mi naati non 40 on koy. Général Yaya no ka syndicat. O wi'eteeɗo ɗoo Horoya. Ɗen anndi o innayno wo Konte ko kaaw makko, kaa ko keynan makko. Général Yaya, ɗum a honno, comme honno, e Horoya. Ousmane Horoya. Gibi mi maandi hoore an ko mi paykun. Oo ɗoo mi anndaa dey fii ko lutti kon, kono gibi mi maandi hoore an ko mi paykun. Général Ousmane Horoya, gibi tawno hari gare voiture on ko Madina o wonno, ka tawno hari ko ya aro tippoɗaa naata ka gare voiture ɗon hari tawi ko cenɗe ɗen ɗiɗi no wonno gare voiture. Wontirɓe ɓen sengo ka labo Tidor, ka tawayno bus je ɗen ko ɗo woniri, o gare voiture wonɗirɗo ka ñaamo. Gibi mi maandi hoore an paykun ka mi arayno vacances, mi nanayno e ɓe inna Général Ousmane Horoya. Plus de 30 ans, ɓee ɗoo hiɓe o domaine, ɓe ka julle maɓɓe ɗoo ɓe alaa dirde. So yi'i non ɓe innay goɗɗo duwaaka neeɓude e jullere laamu, maa ɗum o duwaaka neeɓude e poste, ko parce que so neeɓii habitude ji ɗin ƴettay mo haa o sikka hannde kadi ko à vie laamu makko ngun. So wattanii la gollooɓe ɓen ka banque ji, ko ɓuri kon tuma woni lebbi seeɗa woo maa duuɓi kala ɓe ittay ɓe on poste maɓɓe, ɓe naɓa ɓe agence goo. Fii on ɗum, kala ko neeɓuɗaa e poste, wonɗaa e makko ɗon, a développay jikkuuji ɗi tawata hannde kadi ɗi wonay contre ɓen ɓe wonɗaa wiide ɗa défendude. Ko maa itteɗaa naɓenɗaa nokku goo. Onon non soferɓe no woodi ko mi faamaali e mon. Yeetee lan ko honno tawi han jooni gibi inna gibi tan Sékou Touré. Lansana Konte duuɓi 20 e goɗɗum ɗi o waɗi ɗin. Alpha Condé duuɓi 10 e goɗɗum ɗi o waɗi ɗoo ɗin. E Dadis e ɓee ɗoo fof. Han jooni onon on ronku heɓude waawo remplacer Ousmane Horoya. Donc Ousmane Horoya donc ino mari no janngi ko tawata onon on jannga. Ko otooje jelu Ousmane Horoya jogi? Ko honɗum Ousmane Horoya, ko hombo Ousmane Horoya woni e gollande? Kamɓe clique on ɗon fof nun. Keita en ka ko Cissé, ɓeya en honno ko Sara Moussa en, kamɓe ɗon ɓen fof. Hay gooto e maɓɓe aroowo waawoowo maîtrisude ko innetee kon outil informatique. Ɓe anndaa ko fewndi, hiɗon ƴetti ɓe ɗo waɗi hoore mooɗon. Donc, sincèrement, o yaafotoran ɗum ɗo e yurmaagoy. Parce que ko enen suɓii ɓe tawooɓe gaynataa ɗo fus hikkinɗe yeeso jooni non fii yo ɓe couvre lacune ji maɓɓe ɗin. Laamu arngu wo ɓe yahay ɓe waɗida e maɓɓe compromis. Ɓe yahay ɓe négocier e hoore meɗen. Justement non, Ousmane Horoya e Général Yaya, e ɓe tawɓe ɗo oya ka Union Frébori adjoint mum on, ɓe waɗi ɗi juuɗe. Ɗo yo ɓe yaw ɓe sensibilisa laamu ngun, fii wota laamu ngun impose ɗi charge ji ɗo. Ko kamɓe wonti hannde kadi porte-parole laamu ngun, duwanooɓe défendude. Ko ɗum yi'irta annda ko woni kon absurde. Ko tawata kon hakkil nanngaali ko ɓe woni e waɗde ɗo kon. Haanuɗo arde wullana ma on, jeejana ma, fattano ma, ko ɓee ɗo woni e yiltitaade inna ma ko laamu ngun wi'i kon ko ɗum jaɓoton. Ɗum ɗo holli mbuuɗi yalti. Ɗum ɗo holli ɓe tawtoyi laamu ngun. Jooni non ɗo, it's your call. C'est-à-dire ko onon anndi si o waaway waɗde ɗum ɗo. On anndi hannde kadi syndicat on ɗo alaa on défendude. Je peux comprendre Frébori Donzo, je peux comprendre ɓe wi'etee ɓen Tonton Ba. Je peux le comprendre. Parce que union on ko patronat. Kamɓe, ko kamɓe wona gollaneede. Je peux comprendre ɓe ɗo ɓe waɗu on ɗum ɗo. Kono Général Yaya Bambeto e kanko Ousmane Horoya, yo ɓee ɗo ar tawa ko kamɓe tigi wonata wo porte-parole, waɗa sensibilisation, wi'ugol yon jaɓu kon ko tawata sariya jaɓaali ɗo. Sincèrement, ko e mooɗon woni. Nous demandons alors à tous les transporteurs de récuser ces organisations. L'union, le patronat, le syndicat, désormais, ils ne sont plus en train d'agir pour et au compte des transporteurs. Cette décision a été prise par l'ensemble des transporteurs que ce qui est en train de se passer en Guinée, un général Yaya au syndicat des transporteurs, qui devient finalement le porte-parole, l'avocat des transporteurs, cela est inacceptable. Donc les transporteurs ont décidé que de ce mépris à l'égard des transporteurs, parce que le général Yaya a considéré la lettre envoyée au département des transports terrestres comme un avertissement, comme une doléance dans un premier temps, comme étant un document de nul et de non-effet. Pire, il est allé jusqu'à traiter des pères de famille de plaisantins pour leur dire qu'ils n'auront que leurs yeux pour pleurer et que eux, ils ne reculeront pas. Alors que c'est ce général Yaya qui devait défendre l'intérêt des transporteurs. Pire encore, le général Ousmane Horea, qui est inamovible au niveau de son poste depuis plus de 30 ans, qui connaît les rouages et qui connaît très bien la difficulté, censé connaître la difficulté des transporteurs, plutôt que d'être défenseur des transporteurs, il est celui-là qui est venu jouer au trouble-fête. Hier vendredi, il est venu dire que la règle n'a pas été respectée alors qu'il s'agit de lock-out, il ne s'agit pas de la grève en tant que telle. Et la grève en tant que telle commencera à partir d'une semaine ou d'un jour à venir. En tout cas, ce qui est en train de se présenter présentement, ce qui est en train de se faire présentement, pour être plus simple, nous sommes dans un lock-out qui commence à partir de demain. Il n'y a pas de possibilité de recul. Il n'y en a pas. Et les chauffeurs ont déjà respecté la procédure en ce qui concerne le dépôt des courriers, en ce qui concerne d'ailleurs la réception des signatures. Il y a eu des signatures de plus de 2000 chauffeurs de tous les horizons de la Guinée, de toutes les sections syndicales, de tous les secteurs de transport, que ce soit les citernes, que ce soit les camions de marchandises divers, que ce soit les usines, parce qu'il y en a plusieurs en Guinée présentement. Tous ces responsables de ces sections et de ces bureaux ont adhéré à l'idée et ont fait d'abord les démarches de doléances pour demander à l'État de surseoir à sa décision d'imposer la taxe unique, mais aussi de revoir sa copie en ce qui concerne les tarifs qu'ils jugent étant exorbitants. Pire encore, les tracasseries au niveau des barrages, les viols et les violences que les chauffeurs subissent sont inacceptables. Plutôt que justement de prendre cela à bras-le-corps et d'être le porte-parole de ces chauffeurs afin qu'ils puissent obtenir gain de cause, l'Union, représentée par Fré Bori Donzo, et aussi son adjoint qui est monsieur Ba Alpha Amadou de Dongol Touma, tous ces deux-là ont traité les revendications des chauffeurs avec mépris, avec légèreté, mais aussi avec beaucoup de dédain. Le temps est venu justement pour faire comme l'avait fait un certain général Abakar Souma avec le SEG, qui avait été méprisé dans un premier temps, négligé, banalisé, voire même traité comme un moins que rien, mais qui avait imposé le respect, en faisant en sorte que ses camarades, les enseignants, puissent suivre le mot d'ordre de grève. Rappelons qu'il y a plus d'un mois depuis que ces chauffeurs étaient en train de demander à ce que leurs requêtes, leurs doléances soient entendues et qu'on prenne en compte la situation actuelle de la sous-région et du pays. Pendant que tous les autres pays, tous les États responsables sont en train d'améliorer les conditions de vie et de travail de leurs travailleurs, surtout dans un secteur sensible, névralgique et vital comme celui des transports, l'État guinéen, le CNRD, dans son mépris, dans son ignorance, dans son arrogance, a préféré tout simplement traiter cette affaire avec légèreté. Quel est ce ministre actuellement qui est en train de régler ou de prendre au sérieux cette situation ? Personne. Ni celui du travail, ni celui des transports, d'ailleurs, qui est en train de faire du tourisme. Il a tout simplement, il s'est contenté de laisser sa chef de cabinet de venir discuter avec ses chauffeurs. Et lors de la rencontre, d'ailleurs, il a dit que cela n'était pas dans l'ordre du jour et que eux, ces doléances sont déjà derrière eux et qu'eux, ils vont foncer. La tête baissée dans le guidon, ils vont aller droit au mur. Tout cela, c'est parce qu'on estime et ils pensent que vous, les chauffeurs, vous ne représentez absolument rien. Le temps est venu justement de montrer une union, une union sacrée, et de se prendre en considération, de se prendre en valeur. L'enseignant, c'est important, mais le chauffeur encore, c'est plus important. Donc, à l'ensemble de tous les usagers, pas que ceux qui sont des poids lourds, pas que ceux qui sont au niveau des transports en commun, mais de tout usager. À partir de minuit ce soir, tous les véhicules vont être garés. Je reviens en pulaar. Haray men torike on fow. Nde yawre nde ɓe faalaa on waɗde ɗoo, anndee ko fii mon ɗun ɗoo wona e waɗireede. Sincèrement, haanaano haa tawata ko yo on jeeje fii yo ɗun ɗoo laato. Haanaano haa tawata ko yo on yewte, yewtire ɗoo wasi haray on jogaaki noppi. Ko marɓe hakkil. Hiɗon anndi. Jooni non mi sakkitora yewtere nden on ɗun. Fii janfa wota waɗu. Daa'ira waɗaama. Ɗon anndi koy, mi naatataa e détail ji ɗin, ko honɗun woni ka ittuɗon mbuuɗi mooɗon onon, waɗuɗon fii yo toraare Alla waɗu. Kala janfiiɗo, mi wowlino ko yo yantuma. Kala janfiiɗo en, kullu man ghashana falaysa minna. Kala janfiiɗo en e tawaaka e meɗen. Miɗo waɗde non du'a on ɗoo. Ko on millier de personnes woni e ndaarde ɗoo, ko on millier kañum kadi heɗoytoo ko mon e yewde ɗoo ko. En torike Alla ko ko fokkintinɗen ɗoo, yo Alla waɗu barke e muɗum. En tooñaali CNRD. Ko CNRD woni e tooñude Gineeɓe ɓen fow e yii tampereeji ko yimɓe woni e naɓude ɗoo. Laawi alaa, sécurité alaa, mbuuɗi alaa, tampere ko chauffeur mari kon fow. E ɗun ɗoo fow ko halal mo wonɗon e wuurude. On alaa wujjude, on alaa jattude, on alaa janfaade. Hiɗon haɓɓitii, on waɗay doy. Alla non ɓay kanko o tooñataa, himo anndi tooñaaɗo on, o daranto kadi o tooñaaɗo ɗoo. En torike Alla yo Alla darano en enen, okka en kutu e hoore ɓee ɗoo, ya rabbal alamin. En torike Allah yo jamaa on fow faamu wondema ɗum ɗoo ko fii Guinée en fow. Hara waɗaaka le 12 ko waɗunoo kon. Woɓɓe immo inna menen concerne men, woɓɓe immo inna no concerne men. Annditen ɗum ɗoo fow ko fii Guinée en. Ndaaraa oo ɗoo, maa ndaaraa oo ɗaa. Si ɗate no woodunoo, en jaɓayno. Si tawii kañum ko ɓeydanoo kon, kañum kan naa ko ɗuuɗi, en jaɓayno. Kono ɗum ɗoo ko jatte laaɓuɗe, ko tooñe laaɓuɗe, CNRD woni e waɗde hoore men. Ɓe ƴetta kadi ɗum ɗoo fow, ɓe yaha ɓe gollitira, ɓe waɗa kamɓe ko ɓe faalaa. En yi'ii kanko Usu Zagala o ko yewti ɗoo kon, o wi'aali himo addude kañum kadi ministre des travaux publics. Ko inni mo impliquude ministre de la défense on. Impliquude ministre de l'intérieur et de la sécurité on. E kanko ministre des transports on. Fii honɗum? Ko police e gendarme yo adde ko doola on fii yo on waɗu kaydiiji ɗin. Ɓe wowlaali fii laawi few. En torike non Allah, ɓay ɗum ɗoo ko tooñe, yo Allah darano en enen wonaaɓe tooñaade ɓen, okkora en kutu e hoore ɓee ɗoo. En torike Allah, kala saliiɗo wallitaade ɗum ɗoo, wi'i janfoto, an Allah, ɓay hiɗa anndi a tooñataa, yiltito e ɓen tawɓe hino waɗde ka janfa ɗoo, yiltita e maɓɓe, nanngaa ɓe nanngal ɓen ɓe tawata ko janfiiɓe. Ka janfotooɗo nanngetee ɗon. En torike Allah, yo Allah nanngu ɓe ngal nanngal ngal janfotooɗo ka nanngetee ɗon. En torike Allah, yo Allah nanngu kala on wi'uɗo sortoto ɗoo janfo, kon ko woni e janfaade ɗon, yo Allah yiltito e hoore makko, barki innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda. Barki innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda. Barki innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda. Hiɓe waɗde eɓɓooreeji maɓɓe ɗin, Allah kañum kan no waɗde eɓɓoore muɗum. Hiɗen anndi non eɓɓoore Allah nden nde fogata. En torike non kono Allah, yo ɓee ɗoo fow nanu jaɓa annda ko nafa meɗen en fop Guinéen. Justement, ɓay ko nafa men enen Guinéen ɗin, ten accidu ɗum ɗoo e transporteur ɓe ɓen. Wallitoɗen ɓe, gibi hannde min wi'i ɗoo, coupez moteur on, hay si on sanji kaydiiji mooɗon ɗin, coupez moteur mooɗon on daro ɗon. Coupez les moteurs. Coupez les moteurs, coupez les moteurs. Haray ko ɗo mun e darninde yewtere nden ɗoo, à partir de minuit, kala ka yi'uɗon otowal, kamiyowal hino feƴƴa e nder toute l'étendue, tiiree ngal tigi photo. Hiɗon Konaakiri, ɗon Kindiya, ɗon Kooya, ɗon Maamu, ɗon Kisidugu, ɗon Faraana, ɗon Gegedu, ɗon Masanta, ɗon Zerekore, ɗon Kankan, ɗon Daabola, ɗon Kurusa, hiɗon Manjaana, ɗon Sigiri, kala ka wonɗon, hiɗon Labe, ɗon Maamu, ɗon Dalaba, ɗon Kundaara, hiɗon Gaawal, hiɗon kala ka wonɗon. So yii kamiyowal no ara rewata yeeso mooɗon non, tiiree ngal photo, addanon men image on. Naa dey dariingal, huɓɓinaangal, woni ngal sardi, woni ngal sarda. Kala ka yiiɗon on tigi, janngo ala on ɗoo, gibi hannde e minuit ɗoo. Kala ka yiiɗon on tigi, tiiree mo photo, addanon en. Section wonɗo e kippude fii ɗum ɗon, parce que e wii ko jannguɓe woni e waɗde ngo e cippiro ɗoo. Mi felsita on non moƴƴa no warrirɗon ɗum ɗoo non. Respectez piiji ɗin fof dans les règles de l'art. Janngo dimanche on, c'est maintenu, hein. Ousmane Horeya wii kañum déposi kaydiiri yo nattire yeeso. Ko ɓe woni e waɗirde ɗum ɗoo ko fogingol ko fokkintinɗen ɗoo ko. Parce que no fogintinirɗen ala on, yimɓe ɓe ƴettata en au sérieux. Ko ɓe innata hannde kadi en nantondirta. Ko sifa ɗum ɗoo ɓe faalno waɗde ɓe ka Canadien National ɗoo e ɓe ka Canadien Pacifique. Ɓe heɓi hakkil, ɓe salii few. Ɓe anndini wondema ko ɓe plus préparé ko ɓe waɗi kon. Ɓe ɓuri ɓe kadi ƴoƴude. Miɗo anndi non, hiɗon ɓuri ɓe ƴoƴude. Nde yawre nde Général Yaya waɗi ɗoo, chef de cabinet on, Ousmane Horeya, Sere Bori Donzo e Tonton Ba, ɓee ɗoo nayo waata dartaade onon jogiiɓe ɗoo guluuji, guluuji otooje. Mi waɗay ɗoo, si mi gaynoyi o live ɗoo, audio on naɓaama, mi waɗanay en ɗoo fotooji, kañum kaydiiji signataire ɓe ɓen fof, pétition ji waɗaaɗi ɗin. Ko mi maskata o ko numéro téléphone ji maɓɓe ɗin. Ɓe fof kañum kadi no waɗi numéro téléphone fii yo annde naa ko fefindaa. Inɗe maɓɓe ɗen no ɗon, yettooje maɓɓe ɗen no ɗon, ko numéro téléphone ji ɗin tun wonɗen maskude. Fii honɗum? Fii wota ɓe noddu goɗɗo e maɓɓe ɗon, inna meɗen jogii ɗoo donngal, men faala yiɗde e maa, fii yo ɓe waaw humpondirde on tigi, ɓe inna ko hombo adduno ndi kaydiri ɗoo siñuɗaa. Cette fois-ci, CNRD, on nanngondiraama. On sikkii ɗon ƴoƴi, on sikkii ɗo waawi nanngude wi'eteeɓe ko leader ɓe. E ngal ɗoo on weetori nani, ko ɗum ɗon mi waawata wi'ude. Mi torike Allah woni ballo meɗen hawrinde en sawaaba, en jonindiri.